Ustadz Hamdani di jeda sholat tarawih malam ke-12 Ramadan 1443 Hijriah menyatakan, di antara keutamaan bulan Ramadan adalah Allah membuka pintu-pintu surga, menutup pintu-pintu neraka, wan membelenggu setan-setan. Bahkan di akhir malam setiap Ramadan, Allah mengampuni dosa urang-urang nang berpuasa. Mari kita umpati habar nang satu ini. Bulan Ramadan, Allah memperbesar pahala, melipatgandakan ganjaran, wan membuka pintu-pintu kebaikan bagi urang-urang nang menginginkannya. Bulan Ramadan sebagai bentuk nikmat wan karunia Allah kepada hambanya agar bersemangat mendekatkan diri wan meninggalkan perbuatan nang dimurkainya. Di antara keutamaan bulan Ramadan adalah Allah membuka pintu-pintu surga, menutup pintu-pintu neraka, wan membelenggu setan-setan. Bahkan di akhir malam setiap Ramadan, Allah mengampuni dosa urang-urang nang berpuasa, sehingga banyak kesempatan untuk memperbanyak amalan kebaikan di bulan Ramadan ini. Dibukanya pintu-pintu surga bagi urang nang mau melaksanakan wan memperbanyak ibadah, wan ditutupnya pintu-pintu neraka adalah untuk memberi peluang agar urang meninggalkan perbuatan nang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian kultum Ustadz Hamdani di jeda sholat tarawih malam ke-12 Ramadan 1443 Hijriah di Masjid Al Munawarah, Jalan Keramat Raya, Banjarmasin Timur, malam Rabu, 12 April 2022. Pintu-pintu neraka ditutup sehingga tidak ada satu pintu pun yang terbuka. Dan pintu-pintu surga dibuka sehingga tidak ada satu pintu pun yang tertutup. Kemudian ada seorang penyeru yang berseru, "Wahai orang-orang yang menginginkan kebaikan, sambutlah. Wahai orang-orang yang menginginkan keburukan, berhentilah." Ustadz Hamdani mengingatkan jamaah untuk kada menyia-nyiakan kesempatan yang telah diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan Ramadan ini dengan sholat tarawih, bersedekah, membaca Al-Quran, wan berbagai amalan-amalan ibadah lainnya. Hanyalah keinginan untuk melakukan berbagai macam amal kebaikan-kebaikan. Sehingga setiap harinya amal kebaikan mereka bertambah, ibadah mereka meningkat. Karena apa? Karena mereka menggunakan momen yang sangat istimewa ini, yakni bulan Ramadan, untuk memperbanyak dan memburu berbagai macam amal kebaikan. Sehingga dengan kebaikan-kebaikan yang mereka lakukan akan menghantarkan diri-diri mereka menjadi hamba-hamba yang benar-benar dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab seluruh kebaikan yang mereka lakukan, baik yang wajib maupun yang sunnah, itu pada hakikatnya adalah untuk menghantarkan diri-diri mereka menjadi hamba-hamba yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah rahimakumullah, maka oleh karena itu, hendaklah kita bersemangat di dalam bulan Ramadan ini untuk mengisinya dengan berbagai macam amal kebaikan, sehingga dengan kebaikan-kebaikan yang kita lakukan menjadikan kita menjadi hamba-hamba yang benar-benar dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ustadz Hamdani meminta jamaah untuk memanfaatkan bulan Ramadan yang telah menawarkan keberkahan bagi umat muslim wan dapat memaksimalkannya dengan amalan yang lebih baik dari Ramadan sebelumnya.